Na, cia ib sim sawv los seb los puas tau na. Siab kawg li na. Ho, hauv no lub qhov tswv muag lawm, tias cas nqis tau rau hauv mas nce tsis tau los li na. Ces mus sab tom ntawm no mas ib tug ntaiv ntoo, es lawv cov tuaj mus saib saib lawv txuas nce los mus xwb na. Qhov no ib qho nce nyuaj tshaj plaws li, sim mus seb los mus seb los puas tau. Txhob, cia kuv ua li ko kuv tsis tau tes khawm thiab kuv mam los kuv. Los tau los? Mus lauj. Peb ua ib sim niam txiv tias ua li zaj nkauj no hais os, ua neej tias lawv yeej tsis hlub yus hlo mas ntshe yeej tsim nyog tuag ntawd, nkag lub qhov no yeej tsis xav rov los ntawd na. Koj pab kuv nga, khau tau tes thiab a. Qhov no thaij mus rau poj niam me nyuam teb chaws roob nkauj tau saib, los yog teb chaws xav txeeb tau saib na. Ntawm no yog ib lub qhov tsua uas keeb kwm ib txheej dhau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam, puag xyoo 1951, 52, 53, es Nyab Laj lawv tsis tau los kav, tseem yog hais tias yog Fab Kis lawv kav no na. Mas thaum lawv hais tias Tswv Muas lawv tau nyob qhov no ntaus Fab Kis. Ntawm no yog kuv tham txog ib zaj keeb kwm me me rau qhov no. Kuv yog Hmoob Xyooj, nyob teb chaws roob nkauj tau. Kuv yog Ntxoov Leej cov xeeb ntxwv yom. Puag thaum kuv nyob teb chaws no lub no mas, kuv nyob ib txwm nyob teb chaws roob nkauj tau lub no mas kuv pog thiab kuv yawg, kuv pog koob yawm txwv, nws tiv thaiv lub teb chaws Xab Yoob los teb chaws Npov Teem no, puag xyoo 1952 los 53 los txog rau tam sim no. Mas peb yeej ib txwm tuaj Nyab Laj tod na. Tus tam sim no pom zog zog no mas yog kuv tus txiv laus na. Nws yuav tus niam laus thwv ib, kuv yuav tus niam laus, kuv yuav tus niam hluas thwv peb. Mas wb yeej nyob teb chaws Xab Yoob no ib txwm loj hlob ntawm no. Ces kuv yuav thaij ib zaj movie no rau peb sawv daws tau zoo mus saib na. Ntawm no yog kuv tus txiv laus npe hu Tswv Lis no, nws yog Nyiaj Ham tus tub, ib txwm nyob teb chaws Mos Teem no na, nws yeej tsis khiav tsis mus ib pliag qhov twg os. Nyob tau kho siab khuav kawg na, kwv tij ib tsoom kwv tij sawv daws na. Qhov dub dub no hauv yog wb tsis muaj teeb yas na, yog tias wb muaj teeb yas mas wb tsom teeb rau hauv es thaij mas ntshe yam pom tseeb dua tab sis mas wb tsis muaj teeb yas ces wb tsis tsom teeb yas thaij, ces wb cia thaij no wb kev thaij kev mus kev no xwb. Qhov no twb tawm los li 30 mev rau saum no lawm. Qhov hauv no mas tseem haj yam tob thiab, yav ntawd hauv mas tseem muaj dej, ib co dej loj loj hais tias ntws pem qab zog Mos Teem no los tshwm hauv na. Teem khuam li 30 mev rau hauv. Teem khuam li 30 mev rau hauv mas tseem muaj ib tug dej loj loj nyob rau hauv. Ho ib qho ntawm qhov liab liab los yog qhov puas pom cov yoov ya ya no rau hauv, ntawm sab pob zeb no rau hauv mas muaj ib qho dej txia hais tias yog nws ntws nws tej pej puag teb chaws twg los tshwm tab sis mas ib qho dej txia no yog tias ntws yog tias cug muab cug nws ntws si saud los mas yeej txaus yus haus na. Tos thaum Tswv Muas lawv nkaum hauv no lawv yeej tsis tuag tshaib thiab tsis tuag dej no los lawv yeej muaj dej haus txaus noj txaus haus nyob rau hauv no na. Ces ze no wb thaij tig rov qab los mus tsev na. Tej qhov tsua no zoo nkauj kawg li. Pem no mas yog pem ncauj qhov yuav nqis ntawm kev mus tsev na. Hais tau. Ntawm no mas yog lub rooj qho nyob kiag rau saum toj lub nrab, ntawm nrab rooj qho. Mas zaum no wb yuav tig rov qab los mus lawm na. Qhov no mas kuj yog ib qho zoo nkauj tshaj plaws li. Qhov no, zaum no mas wb tig rov qab los lawm. Yog tias peb, kuv hais rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws yom, peb ua nkauj muam nraug nus tias tsis txawj sib hlub mas ntshe tu siab tshaj plaws na, tuaj nkag lub qhov tsua no yeej tsis xav rov qab lawm. Koj seb, qhov no tod muaj tej lub qhov zoo zoo kawg, yus ib nkawm niam txiv pw los yog ib nkawm nkauj nraug pw. Yog tias leej twg tuaj nyob qhov no ntshe kaj siab lug tsis muaj txoj kev nyuaj siab ib zaug li yom. Pem no loj loj no pem yog pem qhov wb twb tawm rov los na, wb tawm los li tag khuam li 30 mev rov los saum no lawm, li 40 mev na. Wb tawm los li 40 mev lawm koj saib na. Hmoob tuaj saib saib mas Hmoob tseem sau sau ib co ntawv los lom zem rau tim no na. Nej ho pab saib cov ntawv no seb tham txog dab tsi na. Qhov no wb nce rov qab saum nim no yuav los mus tsev na. Yog ib qho nyuaj tshaj plaws lawm, muaj siab tiag tiag twb tuaj saib na. Hais rau nej ib tsoom Hmoob, peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws na, tuaj pob zeb no mas Hmoob tuaj tuaj saib saib, yog ci npuaj xwb. Ntawm no ncauj ke wb los mus tsev na. Tab sis wb tseem los tsis tau tshwm ncauj qho thiab, ib pliag tshwm ncauj qho kuv mam thaij ib qho tseem tseem nrad rau peb saib na.